She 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 He aha tāu e kite ai inā titiro koe ki te rangi i te pō? Ka kite rānei koe i ngā tīpuna? I ngā atua? Ka kite noa iho rānei koe i te whetū? I whai pānga te āhua o te noho a te whānau mārama i te rangi ki te whakatere waka, ki te whakatō kai, ki te hauhake, me te huhua o ngā tikanga i te ao Māori. He whakapapa e tūhono nei i te Māori ki te whānau mārama, ā, i pā ngā āhuatanga o te whānau nei ki te ao o te Māori. I te rautau 1800, i tahuri ai taku tipuna ki te tuhi i ōna mōhiotanga mō te whānau mārama. Ka pau te 30 tau e tuhi ana i tana pukapuka, me te aha, ka waiho mai i tana pukapuka e 400 whārangi te roa. Kia ora, ko Ahorangi Rangi Mātāmua ahau, ko Rangi ki a koe. Nau mai, haere mai tāua ki te wānanga i a Matariki, te whetū tapu o te tau.